מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף י"ח עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה, אבער מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. ווי מ'וועט זען יעצט די גאנצע עמוד פון דא און ווייטער ביז סוף מסכתא הייבט אן צו רעדן פון דיני פון טומאה מיט טהרה. וואס איז טומאה? וואס איז טהרה? וואס affect וואס? דאס וועלן מיר יעצט אלעס דא זען אין די גמרות פון דף י"ח ביז סוף מסכתא. און אז ס'קומען פרעגן איין מינוט ווי קומט דא אריין בכלל די גאנצע דיני טומאה? ביז יעצט האט מען גערעדט פון יום טוב, וואס האט יום טוב יעצט מיט טומאה מיט טהרות? תירוץ איז ווייל ביים סוף וועט מען צוקומען צו די מסקנא און די גמרא וועט רעדן פון דעם חלק אז די עם הארץ אויף יום טוב האט אנדערע דינים ווי א גאנצע יאר, א גאנץ יאר האט ער געוויסע טומאות אויף זיך, זאלסטו קומען זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו יום טוב דעמאלס טוישט זיך עס, און פאר דעם ברענגט מען דא ערשט די אלע הלכות און שפעטער זאגט מען דיר זאלסטו וויסן אבער יום טוב דעמאלס איז דאס אביסל אנדערשט. למעשה אויך וואס מען וואלט געדארפט באמערקן איז אז די גאנצע קומענדיגע די גאנצע קומענדיגע פרק די פרק פון חומר בקודש באמת דארטן רעדט מען אלעס פון טומאה מיט טהרות און אין אמת'ן אריין וואלט מען דא געדארפט ענדיגן דעם פרק און יעצט הייבט זיך אן א פרישן פרק א נייע topic א נייע זאך יעצט רעדט מען פון טומאה טהרות נאר למעשה האט מען עס אריינגעלייגט דא אין דעם צווייטן פרק האט מען עס אריינגעלייגט ווייל די משנה פארדעם האט זיך געענדיגט די גאנצע מעשה מיט די צדוקים זיי האבן געזאגט אז שבועות דארף זיין אויף א זונטאג. זענען געקומען חכמים און געזאגט ניין זאלסטו וויסן אה, כדי צו גיין אקעגן זיי, זאלסטו וויסן ס'איז מותר בהספד, מותר בתענית, אבער צו ענדיגן אויף אזא שוואכע note, אויב באמת א שלעכטע note וואס די צדוקים האבן צו זאגן, האט מען נישט געוואלט, איז פאר דעם האט מען שוין געענדיגט דעם פרק אויך, ווייסט וואס לאמיר יעצט רעדן פון טומאה מיט טהרות. דאס איז באמת בכלל פארוואס ס'קומט דא אריין. יעצט וואס מען דארף פארשטיין אביסל ווען ס'קומט צו טומאה מיט טהרות, די גאנצע דין פון א טומאה איז נישט קיין physical זאך וואס קומט אויף א מענטש, ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, א חוק וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די תורה, זאלסטו וויסן ס'איז דא אזא מושג פון טומאה. כדי פטור ווערן פון די טומאה, אה, איז דא עטליכע וועגן, אמאל דארף איך גיין אין מקווה, אמאל דארף איך נאר טובל'ן עפעס א געוויסע זאך אין מקווה, אמאל גענוג סתם וואסער, און דאס וועלן מיר יעצט אנהייבן אביסל ארומצורעדן, פונקטליך ווי אזוי ארבעט עס, וואס איז די הלכות ביי וועלכע זאך. יעצט וואס מען דארף קלאר פארשטיין איז, ווען ס'קומט צו טומאה מיט טהרות, לגבי טומאות איז דא מדריגות, דאס הייסט ס'איז דא די אבי אבות הטומאה, די העכסטע מדריגה פון טומאה, שפעטער איז דא אב הטומאה, שפעטער איז דא ראשון, שני, שלישי, רביעי, אפשר אפילו וחמישי. דאס הייסט ס'איז דא מדריגות פון טומאה, נישט יעדע זאך האט די זעלבע מדריגה. און פאר דעם לאמיר עס אביסל קלאר מאכן, לאמיר אביסל אנקוקן א בילד פון דעם זען ווי דאס זעט אויס. דער מענטש וואס איז געשטארבן, זאלסטו וויסן ער האט די העכסטע מדריגה פון טומאה, ער ווערט די טומאה פון אבי אבות הטומאה. קיינער נאך קען נישט צוקומען צו אזא מדריגה. נאר וואס זאלסטו וויסן, יעדע זאך ווען ס'קומט צו טומאה, ווען א מענטש זאל צורירן יעצט צו דעם טמא'נעם מענטש, צו די צו די מת וואס ליגט דא, ער אליינס ווערט אויכעט טמא, אבער אייביג די טומאה פאלט אראפ מיט איין מדריגה, דאס הייסט די מת איז אן אבי אבות הטומאה, ווען איך זאל עס צוכאפן, איך זאל עס אנרירן, זאלסטו וויסן, ווער איך יעצט די נעקסטע מדריגה, איך ווער א אב הטומאה. אזוי אויך איז דא אנדערע דינים, אנדערע זאכן וואס האבן א דין פון אב הטומאה. ווי למשל א טויטע שרץ. א טויטע שרץ פאר זיך אליינס, ווילאנג ס'איז איינער פון די שמונה שרצים, האט ער א דין ווי א אב הטומאה. אזוי אויך א מענטש וואס איז געווארן א זב, א זבה, א יולדת, א נידה, א מצורע, זיי אלע האבן דעם זעלבן דין, זאלסטו וויסן, דאס איז אן אב הטומאה. נישט די העכסטע מדריגה, דאס איז די צווייטע מדריגה. אזוי אויך די מדרס, דאס הייסט לאמיר זאגן א זב זיצט אויף א בענקל, צו ער האט אן א קלייד, איז יעצט זאלסטו וויסן אפילו ער האט שוין אויסגעטון דעם קלייד, אפילו עס זיצט שוין מער נישט אויפן בענקל, דער בענקל אדער דער קלייד, זיי האבן א דין טומאה אויף זיך, וועלכע מדריגה טומאה האבן זיי? זאלסטו וויסן זיי האבן א דין פון א אב הטומאה. און דאס איז באמת א שטיקל א חידוש, ווייל נארמאל זאגט מען דאך אייביג אז די טומאה פאלט אראפ מיט איין מדריגה, ווי למשל איך האב אנגערירט דעם מת, דער מת אליינס איז א אבי אבות הטומאה, דער מענטש וואס רירט אים אן, דער אדם, ער ווערט יעצט א אב הטומאה. דא איז אביסל אנדערש, דער זב, דער זבה, יולדת, נידה, מצורע, זיי זיצן אויפן בענקל, זיי האבן אן דעם קלייד, זאלסטו וויסן דער קלייד האט די זעלבע מדריגה ווי אים אליינס, דאס הייסט דאס איז אן אב הטומאה. דאס לערנט מען אלעס ארויס פון די פסוקים. יעצט לאמיר גיין צו די נעקסטע מדריגה. די נעקסטע מדריגה דאס איז שוין א ראשון. דאס הייסט, לאמיר זאגן, דער מענטש וואס האט אנגערירט א מת, ער ארבעט אין חברה קדישא, ער אליינס, ער איז אן אב הטומאה. ער גייט צו צו זיין חבר, און ער רירט אן זיין חבר, automatically זיין חבר גייט יעצט די נעקסטע מדריגה, ער ווערט א ראשון. יעצט מוז נישט נאר זיין אז ס'איז א מענטש, ס'קען אפילו זיין כלים. לאמיר זאגן דו האסט אנגערירט א כלי, איך בין א אב הטומאה, איך ריר אן דערצו א כלי, ווערט דער כלי יעצט אויף איינמאל א ראשון. יעצט די הלכה איז סיי ביי א מענטש, סיי ביי כלים, מער ווי דאס קענען זיי שוין מער נישט אראפפאלן. דאס הייסט ס'קען נישט זיין אזא מציאות אז א מענטש זאל ווערן א שני לטומאה. דאס הייסט, לאמיר זאגן אונזער ראשון, ער האט יעצט אנגערירט צו א צווייטע איד, זאלסט וויסן דער צווייטע איד ער בלייבט אינגאנצן טהור, גארנישט געשעהט נישט צו אים, ווייל א מענטש איז נישט ביכולת אראפצופאלן צו א מדריגה צו שני. אזוי אויך כלים, כלים קענען נישט אראפפאלן צו א מצב פון שני. וואס קען יא אנקומען צו שני, דאס איז לאמיר זאגן, עסן, טרינקן, עסן אדער טרינקן, דאס הייסט לאמיר זאגן דער מענטש, דער איד וואס איז געווען א ראשון, האט צוגערירט צו טרינקן, האט צוגערירט צו עסן, זאלסטו וויסן אויף איינמאל ווערט דער עסן יעצט א שני. אזוי אויך איז די הלכה פון איינער וואס א טבול יום, האט אויך א דין פון א שני. און מען האט אויך געזען ידיים, אמאל די הענט פון א מענטש, דאס קען אויך האבן א דין פון ידיים, דאס קען אויך האבן א דין פון שני. דאס וועלן מיר לאזן פאר די גמרא ווייל די גמרא האט אסאך מער רעדן פון דעם. איז דערווייל האבן מיר געלערנט די אבי אבות הטומאה, די אב הטומאה, די ראשון מיט די שני. יעצט לכאורה, אז איך האב דא געברענגט אז די עסן קען גיין ביז צו א שני, דאס מיינט ווייטער ווי דאס קען שוין נישט גיין, די טרינקן, ווייטער ווי דאס קען שוין נישט גיין. און אויף דעם די הלכה איז ניין, ס'איז דא אזא מושג ווי א שלישי. ווער קען אראפפאלן צו א מצב פון שלישי? דאס איז תרומה, און יעדע זאך וואס פאלט אונטער תרומה, דאס הייסט תרומה אליינס וואס די כהן האט באקומען, זאלסטו וויסן, דאס האט א הויכע קדושה, קען עס אראפפאלן ביז צו א מצב פון שלישי. אזוי אויך ביכורים, ביכורים קען ווערן א שלישי. דאס הייסט, לאמיר זאגן פשוט, איך האב דא עסן וואס איז געווען א שני, לאמיר זאגן א עפל וואס איז געווען א שני, ס'רירט יעצט אן תרומה, איז די תרומה יעצט געווארן א שלישי. מיין עפל וואס איז א שני רירט אן ביכורים, מיין ביכורים ווערט יעצט א שלישי. אבער ווייטער ווי דאס קען עס שוין מער נישט פאלן. דאס הייסט די תרומה קען קיינמאל נישט ווערן א רביעי. דאס הייסט לאמיר זאגן איך האב יעצט נאך תרומה וואס רירט אן נאך תרומה, עט גארנישט געשען מיט די תרומה, די צווייטע תרומה בלייבט טהור, ווייל די שלישי קען נישט מאכן קיין רביעי. אזוי אויך מיין ביכורים, מיין ביכורים זאל אנרירן עפעס א אנדערע ביכורים, זאלסט וויסן די אנדערע ביכורים בלייבט אינגאנצן טהור, ווייל דער שלישי איז שוין אויסגעוועפט, ער קען שוין נישט גיין ווייטער מטמא זיין, און א רביעי איז נישט דא, און פאר דעם זאלסטו וויסן בלייבט עס טהור. די איינציגסטע זאך וואס קען יא ווערן טמא צו א רביעי, דאס איז פלייש פון הקדש, דאס הייסט כ'האב א קרבן, ווי למשל א חטאת, א שלמים, א אשם, דאס האט נאך א העכערע קדושה ווי תרומה, און פאר דעם זאלסטו וויסן וואס מער די קדושה איז דא אויף די פראדוקט וואס איך האב דא פאר מיך, וואס לייכטער קען עס ווערן טמא, וואס מער סענסיטיוו איז עס צו טומאה, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען ער אפילו אראפפאלן צו א רביעי, דאס הייסט א שטיקל קודש פלייש קען ווערן טמא אלס א רביעי. ווי קען עס געשען? זייער פשוט. לאמיר זאגן איך האב דא עפעס פון די שבעת המינים וואס איז געווען ביכורים, דאס איז געווען א שלישי. צו איך האב עפעס פון תרומה, עפל פון תרומה, וואס איז געווען א שלישי, ס'רירט אן צו א שטיקל פלייש וואס איז קודש, ווערט דער שטיקל פלייש יעצט א רביעי. יעצט אויב מיין שטיקל פלייש וואס איז א רביעי זאל אנרירן נאך א שטיקל פלייש, אויך פון הקדש, פון קודש, צום אנדערע שטיקל פלייש וואלט געשעט גארנישט, ווייל די נעקסטע שטיקל פלייש וואלט געדארפט ווערן א חמישי, און א חמישי איז נישט דא פאר דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ביז רביעי גייט עס, מער ווי דאס גייט עס נישט אראפ. דא איז א מושג ווי א חמישי, דאס איז נאר ביים עפר ביי מי פרה אדומה, דארטן קען עס ווערן צו א חמישי. איז האבן מיר דא די מדריגות די אבי אבות הטומאה, די אב הטומאה, שפעטער האסטו די ראשון, וואס ביים ראשון ענדיגט זיך שוין נאר א מענטש קען נאר פאלן ביז א ראשון, צו נאר כלים קענען פאלן ביז ראשון, עסן קען אויך ווערן א שני אבער דאס איז עס, תרומה קען פאלן צו א שלישי, און הקדש פלייש, קודש פלייש, דאס קען פאלן ביז צו א רביעי. יעצט נאך א וויכטיגע זאך וואס מען דארף וויסן פון אונזערע גמרא איז, אמאל זעט מען ס'ווערט אנגערופן טמא, און אמאל ווערט עס אנגערופן די שפראך פון די גמרא פסול. פארוואס אמאל ווערט עס אנגערופן טמא און אמאל פסול? און די תירוץ אויף דעם איז זייער פשוט. פסול מיינט אייביג צו זאגן, די טומאה קען שוין מער נישט ווייטער גיין. דאס הייסט, לאמיר זאגן איך האב דא תרומה וואס איז געווארן א שלישי, ס'האט אנגערירט נאך תרומה, איז די תרומה קען נישט ווייטער יעצט טמא ווערן, און פאר דעם מיין טמא'דיגע שלישי תרומה, דאס איז פסול, ס'איז טויט, דאס הייסט ס'קען נישט ווייטער גיין מטמא זיין. מה שאין כן לאמיר זאגן, איך האב א שטיקל הקדש פלייש, א שטיקל קודש פלייש, וואס דאס איז א שלישי, ער איז דאך ביכולת צו מאכן א אנדערע שטיקל פלייש פון קודש צו א רביעי, אויב אזוי די שטיקל פלייש, וויבאלד ער האט נאך כח אין זיך נאך עפעס אין זיין קעטעגארי צו גיין מטמא זיין, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ווערט עס נישט אנגערופן פסול, נאר עס ווערט אנגערופן טמא, דאס הייסט ער האט נאך א טומאה אין זיך, ער איז נאך ביכולת אויף ווייטער צו גיין און עפעס אנדערש גיין מטמא זיין. אבער שפעטער די רביעי הקדש פלייש, דער שוין קען נישט גיין ווייטער, און פאר דעם זאלסטו וויסן וויבאלד דאס קען נישט מטמא זיין נאך א שטיקל פלייש, ווערט דאס יעצט אנגערופן פסול. דאס אייביג קוק איך אין זיין קעטעגארי. דאס הייסט מיין תרומה'דיגע עפל. קען נישט גיין מטמא זיין נאך א תרומה'דיגע עפל, פארדעם ווערט ער אנגערופן יעצט פסול. הגם ער קען מטמא זיין א שטיקל פלייש, וואס איז טאקע הקדש פלייש, קודש פלייש, קען ער טאקע יא מטמא זיין, אבער דאס איז נישט אין זיין קעטעגארי, ווייל דא רעדט מען פון תרומה, דא רעדט מען פון קודש פלייש, און וויבאלד דאס איז נישט די זעלבע זאך, ווערט עס יעצט אנגערופן טויט כלי, פארדעם ווערט עס אנגערופן פסול. יעצט נאך א וויכטיגע זאך וואס מען דארף פארשטיין פון אונזערע גמרות, איז באמת מן התורה, א מענטש ווערט טמא, פשט איז טמא איז די גאנצע גוף ווערט טמא, פון קאפ ביז פיס אלעס איז טמא, דו ביסט א ראשון, ביסט די אב הטומאה, ס'איז נישט דא אזא מושג, ווייסט וואס דיינע הענט, אה זיי זענען טמא, אה דיין body ניין דאס איז טהור. מן התורה מדאורייתא איז דא איין זאך, אדער ביסטו טהור אדער ביסטו טמא. און אז דו ביסט טמא זאלסטו וויסן דיין גאנצע גוף כולו אלעס ווערט טמא. ווי אזוי זאלסטו דיך מטהר זיין? נארמאל דארפסטו אריינגיין אין א מקווה, דארפסט האבן הערב שמש, און מיט דעם און שפעטער וועסטו ווערן טהור. זענען געקומען רבנן, און רבנן האבן מחדש געווען א נייע זאך. ס'איז דא א טומאת ידיים. דיינע הענט, אויף איינמאל זיי ווערן טמא. וואס פאר א טומאה? איך האב דיר געגעבן א טומאה שני. הגם א נארמאלע מענטש, באמת, די body, די גוף פון א מענטש האבן געזאגט ביז יעצט קען נישט ווערן טמא לשני, ס'גייט נאר ביז ראשון. זאלסטו וויסן די הענט, די ידיים, זיי האבן א דין זיי קענען יא ווערן טמא, און נאר די הענט, נישט די גאנצע גוף, נאר די הענט זיי ווערן טמא, און זיי האבן א דין פון א שני. און אויף דעם דא עטליכע סיבות פארוואס חכמים האבן דאס געמאכט, פשוט קען מען זאגן פשוט זיי האבן געוואלט האבן אז דער מענטש זאל זיך האלטן ריין, און לאמיר זאגן דער גייט עסן תרומה, וויל איך נישט זאלסט אנכאפן זאכן, פארדעם איך ווייס נישט ווי דו ביסט פארדעם געווען, איך ווייס נישט וואס דו האסט פריער געטון, ידיים עסקניות הן, קען זיין האסט אנגערירט זאכן, און פארדעם ווייס איך נישט ווי דיינע הענט איז געווען, איז אויב כאפסטו אן יעצט תרומה און תרומה קען ווערן צו א שלישי, וואס איז געשען יעצט קענסט בטעות מטמא זיין תרומה, האבן זיי געמאכט א גזירה זאלסטו וויסן, יעדעמס הענט זאל האבן א דין פון א שני, פארוואס ווייל ס'איז ביזי דיינע הענט דו ווייסט נישט ווי דו האסט צוגערירט, ס'איז אויך נישט קיין כבוד זאלסט אזוי גיין עסן תרומה, און פארדעם זאלסטו וויסן, דיינע הענט האבן א דין פון א שני. לאמיר זאגן דו האסט גאר שטארק אכטונג געגעבן, דו ווייסט דיינע הענט זענען זיכער געווען טהור, און יעצט זאלסטו וויסן זאגן חכמים אפילו הכי נאך דא אזא מציאות דיינע הענט זאלן ווערן טמא על שניות. ווי למשל האסט אנגעכאפט א ספר תורה, האסט אנגערירט די קלף, חכמים האבן נישט געוואלט מ'זאל אנרירן די קלף פון א ספר תורה, דו האסט עס אבער יא צוגערירט, איז דא א גזירה אויף דיינע הענט זאלסטו וויסן, דיינע הענט ווערן שניות. אזוי אויך לאמיר זאגן, א מענטש וואס האט אנגערירט א ראשון, דאס הייסט, כ'האב געהאט א צווייטע חבר וואס ער איז געווען א ראשון, יעצט למעשה איך גיי צו מיין חבר איך שאקל זיין הענט, צו איך ריר אים סתם אזוי אן anyway נישט קיין חילוק ווי עס איז, זאלסט וויסן מדאורייתא געשעט גארנישט דער מענטש בלייבט א טהור'דיגער מענטש, זענען אבער געקומען חכמים זאגן זאלסט וויסן דיינע הענט זיי האבן א דין פון שניות, האט א דין פון א שני, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו גייסט צו צוכאפן לאמיר זאגן תרומה, עט די תרומה ווערן פסול, די תרומה גייט יעצט ווערן א שלישי. יעצט וויאזוי דארפסט דיך גיין מטהר זיין? אויף דעם גייט די משנה שוין זאגן זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו הענט, איז דא אמאל א זאך וואס איך קען פשוט נעמען א טעפל, איך וואש זיך איבער די הענט. אמאל איז דא אזא מושג איך נעם מיינע הענט איך דארף זיי אריינלייגן אין א מקווה. און אמאל איז דא אזא מושג איך דארף נעמען די גאנצע body און איך דארף אינגאנצן אריינגיין אין מקווה. יעצט נאך איין וויכטיגע זאך וואס מען דארף וויסן פאר פאר אונזער הקדמה ווי מיר שטייען יעצט, איז אז די משנה גייט דא רעדן פון עטליכע levels פון זאכן וואס איז דא, און נישט יעדע זאך האט די זעלבע קדושה מיט די זעלבע סענסיטיווקייט. און לאמיר עס א מינוט אנקוקן. די אונטערשטע מדריגה איז חולין. חולין, איך האב מיך סתם חולין זאכן, איך גיי אריין אין געשעפט, איך קויף עפעס א זאך, איך קויף פרוכט, איך קויף עסן, איך קויף פיש, איך קויף קעז, נישט קיין חילוק וואס איך קויף, סתם חולין זאכן. אויף דעם די הלכה איז באמת נישט דא קיין הלכה אז איך מוז עס עסן בטהרה. יא, ווי מ'וועט זען די גמרא צו רעדן פון פרושים, וואס זיי זענען געווען מענטשן וואס האבן יא אכטונג געגעבן אויף דעם. פיין, אבער באמת מן צד הדין קען איך זיין טמא און איך קען עסן חולין, ס'נישט קיין שום פראבלעם, בין איך גארנישט אויף עובר, ס'איז אלעס פיין און וואויל. דאס איז די נידריגסטע מדריגה, דאס איז חולין. די נעקסטע מדריגה ארויף, דאס איז שוין מעשר שני. דאס הייסט מעשר שני וואס מען גיבט די ערשטע צוויי יאר, שפעטער דריטע יאר דורך די מעשר עני, ס'איז דעמאלטס נישט דא קיין מעשר שני, שפעטער די פערדע און פיפטע יאר נאכאמאל נעמט מען ארויף די 10% פון די פירות, נעמט מען ארויף צו ירושלים. איז די מעשר שני וואס איך גיי עסן דארטן, סיי צו איך האב ארויפגענומען די פירות אליינס, סיי צו איך האב עס פודה געווען צו געלט און יעצט פון די געלט גיי איך עפעס קויפן, אוודאי קען איך נאך קויפן עסן דערפון, זאלסטו וויסן דאס האט אויך א שטיקל קדושה אויף זיך. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז די נעקסטע מדריגה, דאס איז שוין העכער ווי חולין, אבער ווייטער איז נאך אונטער תרומה. די דריטע מדריגה, דאס איז שוין תרומה. דאס הייסט די כהן באקומט דא תרומה, דאס איז נאר פאר אים צו עסן, ווי מיר זעען די גמרא, די גמרא וועט רעדן פון דעם, ווי די זר טאר דאס נישט עסן, און אסאך איסורים וואס זענען connected צו דעם לגבי דעם זר, דאס איז שוין א העכערע מדריגה, דאס איז עפעס א העכערע זאך, דאס איז מער ווי חולין, דאס איז מער ווי מעשר שני. דאס איז שוין די נעקסטע מדריגה דאס הייסט תרומה. שפעטער האב איך קודש, ווי למשל א חטאת, א אשם, א שלמים, א קרבן, איך האב דא פלייש פון א קרבן, איך גיי דאס עסן, האט עס נאך א העכערע מדריגה. שפעטער די העכסטע מדריגה איז די מי חטאת. מי חטאת מיינט נישט א קרבן חטאת וואס א מענטש האט געברענגט, נאר מען רעדט דא די מי חטאת וואס מען גייט דא אויסמישן מיט די אפר פרה אדומה. אז איך וויל דא גיין מטהר זיין א מענטש, דארף איך דאך אויסמישן די מי חטאת מיט די אפר פרה אדומה. די מי חטאת, די מישונג דא, דאס ווערט אנגערופן חטאת. זאלסטו וויסן דאס איז די העכסטע מדריגה, ווי מען האט שוין פריער קורץ דערמאנט, אז דאס קען אפילו אראפפאלן צו א חמישי. און דאס גייט די משנה יעצט ארומרעדן, הלכות כלפי די אלע סארט זאכן, פונקטליך וואס איז די הלכות, און ביסל בעסער פארשטיין, וואס קען איך יא טון, וואס קען איך נישט טון, וואס קען איך אנכאפן, וואס קען איך עסן, וואס האבן חכמים גוזר געווען און וואו האט מען נישט גוזר געווען. יעצט די משנה הייבט אן צו רעדן פון די הענט. פון די הענט וואס מען האט פריער גערעדט, חכמים גוזר געווען זאלסטו וויסן, רבי איד זאלסטו וויסן דיינע הענט האבן א דין פון שניות. איי איך האב גארנישט צוגערירט, איך בין נישט געווען א בית הקברות, ניין זאלסטו וויסן, סתם ידיים עסקניות הן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך געב זיי א דין פון טומאה, זיי האבן א דין פון שני, און פאר דעם יעצט אז דו ווילסט גיין עסן זאכן, דארפסטו מסדר זיין דיינע הענט, מאכן זיכער זיי זענען שוין מער נישט קיין שניות. און פאר דעם זאגט די משנה אזוי, נוטלים לידיים, זאלסטו וויסן, כדי צו קענען יעצט אפנעמען די טומאה פון דיינע הענט, די שניות טומאה וואס מען האט דא ארויפגעלייגט, זאלסטו וויסן ס'איז דא געוויסע פעלער וואס איז גענוג נעמסט א טעפל, האסט אינעווייניג א רביעית וואסער, דו וואשט זיך די הענט, און מיט דעם גייט אראפ די טומאה. אויף וואס איז דאס? זאגט די משנה לחולין, לאמיר זאגן דו ווילסט גיין עסן חולין, זאלסטו וויסן, עסטו וואשן דיינע הענט פארדעם, דו דארפסט וואשן דיינע הענט פארדעם, און פארדעם דעמאלטס גייט אראפגיין די טומאה פון דיינע הענט. און למעשה, אזוי אויך דו גייסט דא עסן מעשר שני, זאלסטו וויסן פארדעם דארפסטו גיין וואשן זיך די הענט. יעצט די גמרא גייט ארומרעדן דא וואס הייסט איך עס חולין, איך דארף וואשן די הענט, וואס איז די פראבלעם איך קען נישט זיין טמא, זעלבע זאך למעשה פון וואס רעדט מען דא, דאס וועלן מיר איבערלאזן פאר די גמרא צו מסביר זיין פונקטליך אין וועלכע פאל רעדט מען, ווען דארף איך יא וואשן, ווען דארף איך נישט וואשן, איז דאס טאקע אפצונעמען די טומאה, וואס איז די הלכות פון דעם, דאס וועלן מיר באלד זען אין די גמרא. גייט די משנה ווייטער, ולתרומה, זאלסטו וויסן אזוי אויכעט, ווען דו גייסט עסן תרומה, און נישט נאר עסן תרומה נאר דו גייסט צוכאפן תרומה, זאלסטו וויסן דו מוזט נעמען א טעפל, און דו מוזט דיך גיין וואשן די הענט. דאס הייסט, ביז איצט האבן מיר גערעדט נאר פון עסן אליינס. ווען מען רעדט פון חולין, ווען מען רעדט פון מעשר שני, ווי מיר ווייסן דאך די סיי די חולין סיי די מעשר שני קען נישט ווערן א שלישי, יעצט מיינע הענט זענען טאקע שניות אבער כ'וועל צוכאפן באמת ס'גייט נישט ווערן ערגער, און פארדעם די גאנצע הלכה פון וואשן די הענט דאס איז נאר ווען איך גיי עס עסן, ווייטער מיט ווייטער ביי די גמרא די גמרא וועט מסביר זיין פארוואס, אבער ווען ס'קומט צו תרומה דא זאלסטו וויסן דא איז שוין אביסל אנדערשט, ווען ס'קומט צו תרומה מוז איך אכטונג געבן אפילו איך זאל עס נאר צורירן, דאס הייסט, איך וויל עס רוקן פון איין פלאץ צום צווייטן, היות מיינע הענט זענען דאך שניות, און תרומה קען אראפפאלן ביז א מצב פון שלישי, זאלסטו וויסן איין מינוט, רבי איד געב אכטונג, דיינע הענט זענען שניות, וואש דיך די הענט, נעם א טעפל, וואש דיך די הענט, און שפעטער זאלסטו וויסן, דעמאלטס ביסטו טהור, דעמאלטס קענסטו גיין אנכאפן דיינע תרומה. יעצט ולקודש, די משנה גייט אבער זאלסטו וויסן, און מען האט יעצט גערעדט פון די ערשטע דריי מדריגות, וואס דארטן גענוג סתם נעמען א טעפל, אזוי לערנט רש"י על כל פנים, יעצט זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו קודש, דעמאלס מטבילין, דא פארלאנג איך שוין א העכערע זאך, קודש האבן דאך געזאגט ס'איז א מדריגה העכער שוין, דא איז נישט גענוג סתם זאלסט נעמען א טעפל וואסער זיך איבערגיסן, גיי צו א מקווה, לייג אריין דיינע הענט אין מקווה, נישט די גאנצע גוף, דיינע הענט לייג אריין אין מקווה, און דורכדעם האסטו יעצט אראפגענומען די טומאה פון דיינע הענט. אז אויכעט ולחטאת, אז דו גייסט אנרופן, אז גייסט אנרירן די חטאת, דא זאלסטו וויסן, אם נטמאו ידיו, אויב דיינע הענט זענען געווארן טמא, דאס הייסט לאמיר זאגן דו האסט אנגעכאפט א ספר תורה, און יעצט דיינע הענט זענען געווארן שניות, אדער לאמיר זאגן דו האסט אנגערירט א איד וואס ער איז געווען א ראשון, און דיינע הענט זענען יעצט געווארן שניות, ווייטער אלץ נאר מדרבנן, אויב אזוי זאלסטו וויסן, היות די חטאת האט דאך א העכערע מדריגה, ס'איז דאך די העכסטע מדריגה וואס קען נאר זיין, אויב אזוי זאלסטו וויסן, נטמאו גופו, דארפסטו אינגאנצן אריינגיין אין מקווה, ס'הייסט נישט גענוג זאלסט נעמען א טעפל זיך איבערוואשן, נישט גענוג זאלסטו אריינלייגן די הענט אינעווייניג, זאלסטו וויסן, נטמאו גופו, און אינגאנצן דארפסטו אריינגיין אין א מקווה זיך מטהר זיין. זאגט די משנה נאך א דין, אז מ'האט שוין ארום גערעדט פון די מדריגות, זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי, טבל לחולין, הוחזק לחולין, אבער אסור למעשר. דאס הייסט אזוי, דער מענטש איז געגאנגען אין מקווה, ווייל ער וויל גיין עסן חולין, איך וויל עס עסן בטהרה, איינער פון די פרושים, ער האט אויף זיך מקבל געווען, חולין וויל איך אויך עסן בטהרה. גייט ער זיך יעצט טובל'ן. און אויף דעם זאלסטו וויסן, מיינט איין מינוט, איך בין שוין געווען אין מקווה, איך בין א טהור'דיגער מענטש, יעצט קומט פאר אים א chance, ווייסט וואס, איך קען עסן מעשר שני. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ניין, טבל לחולין, הוחזק לחולין, דער מקווה וועט דיך נאר העלפן פאר דיין חולין עסן, אבער אסור למעשר, כלפי מעשר איז דאס נישט קיין גוטע טבילה. ווילסט עסן מעשר שני? גיי דיך טובל'ן נאכאמאל. און פאר דעם אויך טבל למעשר, לאמיר זאגן די מענטש איז נאר געגאנגען אין מקווה כדי צו קענען עסן מעשר שני, אבער זאלסטו וויסן הוחזק למעשר, ס'העלפט דיר פאר מעשר, אבער אסור לתרומה, כלפי תרומה, דאס וועט עס נישט העלפן. ווילסט עסן תרומה? ניין, זאלסטו וויסן דארפסט נאכאמאל אריינגיין אין מקווה. טבל לתרומה, דער מענטש האט זיך שוין גע'טובל'ט כדי צו קענען עסן תרומה. אה, זאלסט וויסן הוחזק לתרומה, אבער אסור לקודש. טבל לקודש, די זעלבע זאך, האסט דיך מטהר געווען צו קענען עסן די קודש פלייש, הוחזק לקודש, אבער אסור לחטאת. פאר מי עפר פרה אדומה וועט עס גארנישט העלפן. טבל לחומר, אה, אויב איז שוין האסט זיך גע'טובל'ט פאר די ערגסטע, פאר די העכסטע מדריגה, דעמאלס זאלסטו וויסן מותר לקל, דעמאלס אוודאי העלפט דאס פאר די שוואכערע אויכעט. דאס הייסט, לאמיר זאגן דו האסט דיך גע'טובל'ט פאר חטאת, אוודאי וועט עס העלפן פאר די מדריגות אונטער דעם. האסט זיך גע'טובל'ט פאר מעשר שני, אוודאי העלפט עס פאר חולין. דאס הייסט אויף ארויף, דארטן העלפט עס נישט. אויף אראפ, דארטן העלפט עס יא. זאגט די משנה נאך א דין, טבל ולא הוחזק, כאילו לא טבל. דער מענטש וואס שפרינגט אריין אין מקווה אן קיין שום מחשבה, איך ווייס, איך וויל זיך וואשן, ווי האט ער זיך געוואשן אין א מקווה? שפעטער כאפט ער זיך, אה, איך בין דאך געווען אין א מקווה, אלעס מסודר, איך בין א טהור'דיגער מענטש. אויף דעם זאגט מען אים ניין, זאלסטו וויסן, טבל ולא הוחזק, דו האסט דיך פשוט גע'טובל'ט אבער אנע דעם וואס דו האסט אינזין געהאט אויף וואס, אויף וועלכע מדריגה דו הייסט זיך טובל'ן, כאילו לא טבל, איז דאס כאילו האסט זיך בכלל נישט גע'טובל'ט, און פון דעם זאלסטו וויסן דיין גאנצע טבילה איז גארנישט ווערט. זאגט די משנה נאך א דין, אז מען רעדט שוין דא פון די מדריגות, זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך א הלכה וואס איז כלפי בגדי עם הארץ. ווי מען האט דאך פריער געשמועסט, איז דא א דין פון מדרס, דאס מיינט צו זאגן, לאמיר זאגן א אישה וואס איז א נידה, צו א זב, זבה, יולדת, זיי האבן אנגעהאט קליידער, איז די קליידער האט מען געזאגט האבן א דין פון א אב הטומאה. האב איך יעצט איינער א עם הארץ וואס ער זאגט מיר, קוק, איך האב דא א קלייד, וואס די קלייד זאלסטו וויסן, קיין נידה האט עס נישט אנגעהאט, זאלסטו וויסן, קיין יולדת האט עס נישט אנגעהאט, איך ווייס קלאר די קלייד דאס איז נישט קיין טומאה אויף זיך. און פון דעם זאלסטו וויסן, דער עם הארץ ער איז דאך נישט איינער וואס קען זיך אויס פונקטליך מיט די הלכות פון טומאה טהרות, איז אפילו ער שרייט חי וקיים איך בין זיכער, זאג איך אים זאלסטו וויסן מדרס לפרושין, דער מענטש וואס עסט חולין, ער עסט חולין בטהרה, הגם דער עם הארץ שרייט חי וקיים, דער קלייד איז טהור, זאלסטו זאגן ניין ניין ניין, כלפי דיך קען איך נישט אננעמען זיינע ווערט, דו ביסט דאך א פרוש, דו ביסט איינער וואס וויל עסן חולין בטהרה, קענסט נישט אננעמען זיינע ווערט ווייל ער ווייסט דאך נישט פונקטליך וואס צו ווען, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, כלפי דיך איז דאס מדרס, גייסט עס אנטון, ביסטו יעצט א טמא'נער מענטש, ווילסט עסן חולין בטומאה, געזונטהייט, אבער דו ביסט דאך איינער וואס איז מקפיד, אויב אזוי זאלסטו וויסן גייסטו יעצט ווערן טמא, דו קענסט נישט עסן מיט דעם קלייד דיין חולין. אזוי אויך די נעקסטע מדריגה ארויף, לאמיר זאגן בגדי פרושין, לאמיר זאגן דער מענטש ער איז שוין א מענטש וואס איז א פרוש, ער גיבט אכטונג, חולין אפילו געבט ער נאר אכטונג, נאר עסן בטהרה. און ער קומט יעצט צו איינעם וואס גייט דא עסן, ווי די גמרא זאגט מדרס לאוכלי תרומה, ער קומט צו א כהן, און ער זאגט פאר'ן כהן, קוק הער, דא האסטו א קלייד, די קלייד זאלסטו וויסן ס'איז בטהרה, ס'איז פיין, פרעגט דער כהן ווער ביסטו איך קען דיך עפעס גלייבן? זאגט יא דו קענסט מיך גלייבן איך בין א פרוש אפילו חולין עס איך אויף א מצב נאר פון טהרה איז אז איך זאג דיר לכאו' קענסטו נעמען מיינע ווערטער אויף דעם זאגט די משנה ניין בגדי פרושין מדרס לאוכלי תרומה דער כהן אוכל תרומה ער האט א העכערע מדריגה טהרה איז פאר דעם ער קען נישט אננעמען די ווערטער פון יענעם איז אז יענער זאגט אים פיין, איך ווייס אז דו ביסט אזא ערליכער מענטש אבער כלפי מיך הייסט עס נישט קיין כשר'ע קלייד, הייסט נישט קיין טהור'דיגע קלייד, דארף חושש זיין אפשר זיין ווייב האט עס אמאל אנגעהאט, און פאר דעם זאלסטו וויסן די קלייד איז א מדרס'דיגע קלייד, ס'האט א דין פון אב הטומאה, און אז ער גייט עס אנטון עסן תרומה אזוי, אויב אזוי אוודאי עסט ער תרומה דא בטומאה. אזוי אויך בגדי אוכלי תרומה, מדרס לקודש. די זעלבע זאך אויך דער כהן וואס זאגט איך גיי עסן תרומה, איך בין א ערליכער מענטש איך עס תרומה, זאגט ער די קלייד איז פיין, אבער sorry כלפי דער וואס עסט קודש, די העכערע מדריגה, ווייטער קען ער נישט אננעמען די ווערטער איך דארף עס חושד זיין אז איינער האט עס געטראגן וואס איז טמא, און פאר דעם זאלסטו וויסן די קלייד האט א דין טמא. בגדי קודש איז מדרס לחטאת, די זעלבע זאך נאך איין מדריגה ארויף, די בגדי קודש איך עס שוין קודש, איך עס חטאת, שלמים, אשם. ניין ניין ניין, כלפי דער וואס איז busy מיט מיין חטאת, זאלסטו וויסן ווייטער קען נישט אננעמען זיינע ווערטער. ווי די משנה דערציילט אונז, יוסף בן יועזר היה חסיד שבכהונה, ער איז געווען א כהן, ווי מ'האט דאך געלערנט פריער געווען א נשיא, און נאכאלץ זאלסטו וויסן, ער איז געווען באמת א חסיד שבכהונה, א גדול בישראל. אבער והיתה מטפחתו מדרס לקודש, זיין האנטוך איז געווען כלפי דער וואס עסט קודש, די מדריגה העכער ווי תרומה, קוק איך עס אן אלס טומאה. וועסטו פרעגן, איינמאל איז דאך א האנטוך, ס'איז נישט קיין בגד. תירוץ איז ניין, מ'האט עס גענוצט אויכעט, מ'האט געזעסן אויף דעם, פאר דעם באקומט עס א טומאת מדרס אויכעט. פיין. אבער על כל פנים זאלסטו וויסן אפילו דער גרויסער גדול הדור, יוסי בן אליעזר, זאג איך ניין sorry, ס'וועט דיך נישט העלפן ווער דו ביסט. דיין סטעטוס איז דו ביסט איינער וואס געבט אכטונג פאר תרומה, עט עס נישט העלפן איינער וואס געבט אכטונג פאר קודש. אזוי אויך איז יוחנן בן גדגדה היה אוכל על טהרת הקודש כל ימיו, ער איז געווען א לוי, און אפילו ער איז געווען א לוי האט ער געגעסן זיין חולין האט ער געגעסן אויף אזא מדריגה כאילו וואלט דא געגעסן קדשים פלייש, כאילו וואלט דא געגעסן שלמים, חטאת, אשם, ער האט נישט געקענט ווייל ער איז געווען א לוי, אבער די level וואס ער האט אכטונג געווען אויף אזוי הויכע level, און איך האלט זאג איך דיר זאלסטו וויסן, והיתה מטפחתו מדרס לחטאת, כלפי דער וואס גייט עסט וואס גייט מק וואס גייט זיך זיין busy מיט די מי חטאת, איז דאס א מדריגה ווייניג פון אים, אפילו די יוסי בן גדגדה, יוחנן בן גדגדה, געווען אזא גרויסער מענטש, אפילו חולין האט ער אזוי שטארק אכטונג געגעבן, זאג איך רבי יצחק וועט דיך גארנישט העלפן, דו ביסט טאקע אויף דער מדריגה, און פון דעם איינער וואס וויל עסן תרומה אוודאי קען אננעמען דיינע ווערטער, אוודאי מעשר שני אוודאי חולין, אבער ארויף, זאלסטו וויסן, כלפי דעם העלפט עס נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זיין מטפחתו זיין האנטוך איז געווען מדרס כלפי דער וואס איז busy מיט מי חטאת. זאגט די הייליגע גמרא, חולין ומעשר מיבעיא נטילת ידיים. לאמיר נאך נישט פארשטיין פונקטליך דעם דין פארוואס מען דארף האבן נטילת ידיים. די משנה זאגט אונז א דין זאלסטו וויסן, נוטלים לידיים, מען דארף וואשן די הענט ווען איך גיי עסן חולין, ווען איך גיי עסן מעשר שני, איך מוז זיך גיין וואשן די הענט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט ורמינהי, לכאורה איך האב דא א שטיקל סתירה פאר דיך, דו ברענגסט דא א משנה אין מסכת חגיגה, איך וועל דיר ברענגען א משנה אין מסכת ביכורים. די משנה אין ביכורים זאגט אונז, התרומה והביכורים, זאלסטו וויסן סיי תרומה סיי ביכורים, ווי רשי ברענגט שוין אז ביכורים ווערט אויך אנגערופן תרומה, זיי האבן די זעלבע מדריגה, זאלסטו וויסן חייבים עליהם מיתה. דאס הייסט, דער זר, איינער וואס איז נישט קיין כהן, ער זאל גיין עסן תרומה, ער זאל גיין עסן ביכורים במזיד, זאלסטו וויסן ער איז חייב מיתה. אויב איז ער געווען א שוגג, חומש דארף ער צוצאלן א חומש, דאס הייסט ער צאלט צוריק פאר'ן כהן, plus ער לייגט צו א חומש ווייל ער האט עס געגעסן בשוגג. אזוי אויך ואסור לזרים, איז דא א לאו א זר טאר נישט עסן דאס. והאי נכסי כהן, זאלסטו וויסן די תרומה וואס די כהן האט דא באקומען, ס'איז זיינס, ער קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל. קען גיין מקדש זיין א פרוי מיט דעם, קען זיך איינקויפן א עבד מיט דעם, קען זיך איינקויפן א property מיט דעם, קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל. ווייטער פארשטייט זיך ווען ער צאלט מיט דעם, ער געט עס מוז עס געבן פאר א צווייטע כהן וואס יענער קען עפעס טון, ס'ווערט נישט אויס תרומה, אבער ס'איז זיינס ער קען מיט דעם טון און קויפן וואס ער וויל. אזוי אויכעט, ועולין באחד ומאה, לאמיר ס'האט זיך אויסגעמישט תרומה, איז מוז איך האבן נישט שישים, ס'איז נישט בטל בשישים, כ'מוז האבן הונדרעט מאל אקעגן דעם כדי עס זאל זיך אויסמישן, אויב נישט, קען א זר עס נישט עסן. לאמיר זאגן ס'איז נאר דא איינס קעגן זעכציג, אויב אזוי זאג איך פאר'ן זר, I'm sorry, ס'איז דא עפעס תרומה אינעווייניג, אינו מעשר בטל בשישים, יא אבער תרומה דארף עס זיין בטל בהונדרעט. נאך א זאך, וטעונין נטילת ידיים. די הענט זענען שניות, אויב אזוי זאלסטו וויסן, דארפסטו גיין וואשן די הענט, ווילסט עסן תרומה, ווילסט עסן ביכורים, גיי וואש דיך די הענט. אזוי אויך והערב שמש. לאמיר זאגן דו ביסט געווען א טומאה וואס איז געווען א טומאה דאורייתא, לאמיר זאגן דו ביסט געווען א ראשון, לאמיר זאגן דו ביסט געווען א אב הטומאה, ביסט דיך געגאנגען אין מקווה אראפ צו נעמען דיין טומאה, זאג איך רבי איד, די מקווה אליינס העלפט נאכנישט, דו מוזט ווארטן ביז דו האסט הערב שמש, ביז די זון גייט אונטער, שפעטער וועסטו ווערן אויס טומאה, ווילאנג די זון איז נאכנישט אונטערגעגאנגען, דיין טומאה נאכנישט אינגאנצן אוועק, איי שרייסט חי וקיים ביסט געווען אין מקווה? כ'ווייס, אבער דאס איז נישט גענוג, דו מוזט האבן הערב שמש. אבער דאס זאגט די ברייתא דארטן, זאגט די משנה דארטן, הרי אלו בתרומה וביכורים, די אלע דינים וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, דאס איז נאר ביי תרומה, ס'איז נאר ביי ביכורים. מה שאין כן במעשר. זאלסטו אבער וויסן ווען ס'קומט צו מעשר, no no no, די אלע דינים איז נישט דא. עס איז לאמיר קלאר קורץ אדורכגיין. לאמיר זען צו עס איז אמת. מיתה, א מענטש זאל עסן ביי מעשר שני, א זר, איינער וואס איז נישט קיין כהן, אוודאי קען ער עסן. ס'איז מותר, יעדער איינער וואס איז אין ירושלים מעג עסן פון מעשר שני, so קיין מיתה איז נישט דא. חומש איז אויך נישט דא, יעדער איינער קען עס עסן. אסור לזרים? ניין, יעדער איינער קען עס עסן, מעשר שני איז פאר יעדעם איינעם צו עסן. והאי נכסי כהן? וואס עפעס? ס'איז יעדעם איינעמ'ס, יעדער קען עס עסן, מ'קען קויפן מיט דעם וואס מ'וויל, ווילאנג ס'איז אין עסן. ועולין באחד ומאה? נאר אויס נאר וועט נאר בטל בהונדערט, נישט אמת. וטעונין נטילת ידיים, נישט אמת. והערב שמש, אויך נישט אמת. און פון דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, מה שאין כן במעשר. די אלע דינים וואס איך האב דיר יעצט געזאגט זאלסטו וויסן ביי מעשר שני איז נישט דא דעם דין. יעצט אונז רעד מיר דאך דא מוז מען יא וואשן הענט מוז מען נישט וואשן הענט. האט מען געזאגט ביי תרומה מיט ביכורים דארף מען זיך וואשן די הענט, ביי מעשר שני דארפסט דיך נישט וואשן די הענט. זאגט די גמרא איין מינוט אז מעשר שני דארף זיך נישט וואשן די הענט, כל שכן בחולין, וואס חולין איז דאך א מדריגה שוואכער ווי דאס. און פאר דעם פרעגט די גמרא די פשוטע קשיא, קשיא מעשר אמעשר, קשיא חולין אחולין, לכאורה די צוויי משנה'ס זענען א סתירה איינס צום צווייטן. און לאמיר עס אנקוקן מיט א בילד. דאס הייסט אזוי, אין אונזערע משנה האבן מיר געלערנט זאלסטו וויסן, א מענטש וויל גיין עסן חולין, וואש דיך די הענט. דו ווילסט עסן מעשר שני, וואש דיך די הענט. דאס איז געווען די משנה אין ביי אונז דא מסכת חגיגה. די משנה מסכת ביכורים זאגט אונז עפעס א גאנץ צווייטע זאך. אז דו ווילסט עסן חולין, דארפסט נישט וואשן די הענט. ווילסט עסן מעשר שני, דארפסט נישט וואשן די הענט. פרעגט די גמרא לכאורה איז א סתירה סיי כלפי דעם חלק פון חולין און סיי כלפי דעם חלק פון מעשר שני דאס א סתירה. און פון דעם זאגט די גמרא לכאורה קשיא מעשר אמעשר, קשיא חולין אחולין. און אויף דעם וועט די גמרא פרובירן צו פארענטפערן. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא מעשר אמעשר לא קשיא. זאלסטו וויסן די שאלה וואס דו האסט געהאט, מעשר מוז זיך יא גיין וואשן די הענט, מוז זיך נישט וואשן די הענט, לא קשיא דאס קען איך דיר פארענטפערן, הא רב מאיר הא רבנן. ס'איז צוויי משנה'ס, איינס גייט לפי רב מאיר, איינס גייט לפי רבנן. יעצט לאמיר ערשט פארשטיין ווער איז רב מאיר ווער איז רבנן, שפעטער וועט מען זען וועלכע משנה גייט לפי וועמען. זאגט אזוי דתנן, כ'וועל דיר ברענגען נאך א משנה וואס איז מסכת פרה. די משנה זאגט אונז דארטן, כל הטעון ביאת מים מדברי סופרים. די גמרא שבת ברענגט דארטן אכצן זאכן וואס זענען טמא, דער מענטש ווערט טמא, ווערט טמא א מדריגה פון א שני, און אויף עטליכע זאכן דארף האבן א געהעריגע טהרה, אויף עטליכע זאכן גענוג סתם זיך וואשן די הענט. אבער איינע פון די זאכן זענען די ידיים, די ידיים וואס ווערן שניות, וואס זיי דארף מען גיין וואשן. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, מטמא את הקודש, פארשטייט זיך לאמיר זאגן דיינע הענט זענען שניות, אז דו גייסט אנכאפן א שטיקל פלייש וואס איז קודש, וואס איז געשען מיט דעם פלייש? אוודאי וועט עס ווערן טמא, דיינע הענט זענען שניות, דער שטיקל פלייש וועט ווערן א שלישי. קען עס ווייטער מטמא זיין די שלישי צו א רביעי? אוודאי קען עס, ווייל קודש האבן דאך געזאגט קען גיין ביז מדריגת רביעית, אויב אזוי מיינע הענט זענען שניות, איך כאפ אן פלייש ווערט עס שלישי, די פלייש קען אנכאפן נאך א פלייש ווערט עס א רביעי, באקומט עס דעם נאמען, זאלסטו וויסן מטמא את הקודש טמא, ווייל ס'איז נאך אלץ בכח אויף ווייטער צו מטמא זיין. אבער פוסל את התרומה, ווען מען רעדט פון תרומה, רוף איך עס פוסל, מיינע הענט זענען שניות, תרומה קען אראפפאלן ביז א מדריגה פון שלישית, אויב אזוי קומט דאך אויס די טאקע תרומה געווארן טמא, אבער ס'קען שוין ווייטער גיין מטמא זיין נאך תרומה, רוף איך עס אן פסול, ווייל ס'איז טויט יעצט, יעצט און ווייטער קען עס נישט גיין מער מטמא זיין. און זאגט ער דארטן זאלסטו וויסן, ומותר לחולין ולמעשר, די הענט וואס זענען שניות, מותר לחולין, קענסט גיין עסן חולין נישט קיין שום פראבלעם, קענסט גיין עסן מעשר אויך נישט קיין שום פראבלעם, מעשר שני יא קענסט עס עסן, דברי ר' מאיר. דאס הייסט ר' מאיר זאגט מיר זאלסטו וויסן, מיינע הענט זענען שניות, אבער ווען עס קומט צו מעשר ווען עס קומט צו חולין, נישט דא קיין דין פון טבילה מען דארף עס נישט גיין וואשן, אויב אזוי קענסטו גלייך גיין עסן. וחכמים אוסרים, חכמים זאגן זאלסטו וויסן, ביי מעשר דארטן אסר איך עס. ווילסט גיין עסן ווילסט גיין צורירן צו מעשר זאלסטו וויסן, דארטן איז א פראבלעם. און פאר דעם לאמיר זען ווי דאס האט יעצט פארענטפערט אונזערע סתירה. און באמת האט טאקע נישט אינגאנצן פארענטפערט, די גמרא זאגט, איין חלק קען איך פארענטפערן פון דעם, די סתירה צווישן מעשר מיט מעשר דאס קען איך פארענטפערן. לאמיר דאס אנקוקן. אונז האבן דאך געהאט א סתירה אז אין אונזערע משנה חגיגה איז געשטאנען, מעשר מוז זיך גיין זיך וואשן די הענט. אייביג ווען מ'רעדט פון מעשר רעדט מען פון מעשר שני. די משנה דארט אין ביכורים זאגט ניין, מעשר דארף מען זיך נישט וואשן די הענט. אויף דעם האב איך געברענגט א דריטע משנה, די משנה אין פרה וואס דארט אין די משנה ברענגט א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים, מוז איך זיך וואשן אויף מעשר צו נישט? פאר דעם קען איך דיר זאגן איז זייער פשוט יעצט. די משנה אין חגיגה וואס זאגט מען דארף זיך גיין וואשן די הענט, דאס איז שיטת חכמים, וואס זיי האבן געזאגט דארטן זיי קריגן זיך מיט ר' מאיר, זיי האבן געזאגט זאלסטו וויסן ניין מען דארף זיך יא וואשן די הענט פאר מעשר. די משנה אין מסכת ביכורים וואס זאגט מען דארף זיך נישט וואשן די הענט, דאס איז שיטת ר' מאיר, וואס ר' מאיר האלט ניין מען דארף זיך נישט וואשן די הענט, און פון דעם לכאו' בין איך מסודר. און פון דעם קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, איך האב דא טאקע געהאט א סתירה, אבער האלבוועגס קען איך דיר פארענטפערן די סתירה, איינס איז ר' מאיר, איינס איז חכמים, און פון דעם לכאורה דעם חלק האב איך מסדר געווען. נאר וואס, אלא חולין אחולין קשיא. לאמיר קוקן אויפן חולין זייט, די סתירה דארט האב איך דאך ווייטער אין חגיגה שטייט מען דארף זיך גיין וואשן, אין ביכורים שטייט מען דארף זיך נישט וואשן, און אז מען קוקט אין מסכת פרה זעה איך נישט דארטן א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים כלפי דעם, so ווי גיי איך דאס פארענטפערן? און פאר דעם זאגט די גמרא אלא חולין אחולין קשיא דאס בלייבט ווייטער שווער. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן לא קשיא. איך קען עס אויך פארענטפערן. לאמיר נישט אריינגיין אין די מחלוקת דא, איך וועל דיר געבן א פשוט'ע תירוץ, כאן באכילה, כאן בנגיעה. לאמיר פרובירן זאגן אזוי, ס'איז טאקע דא צוויי משנה'ס, און דו האסט געמיינט אז די משנה'ס כלפי חולין רעדט מען ממש פון די זעלבע זאך, צו קען איך עסן חולין, יא וואשן נישט וואשן, זאגסטו ניין זאלסטו וויסן, איך קען עס פארענטפערן אז די צוויי משנה'ס רעדן זיך פון אנדערע פעלער. די משנה אין חגיגה רעדט זיך א מענטש וויל עסן חולין, זאגט די משנה העי, גיי דיך וואשן. די משנה דארט אין ביכורים רעדט זיך ער וויל נאר צורירן חולין, און אויף דעם זאג איך דיר ניין ער דארף זיך נישט וואשן. און פאר דעם זאגט די גמרא okay, פון אויבן אויף האב איך יעצט פארענטפערט די סתירה, ס'איז מסודר. נאר מתקיף לה רב שימי בר אשי, פרעגט רב שימי בר אשי, איין מינוט, ס'איז זייער שיין דו האסט פארענטפערט די סתירה, פאר מיר זעען די גמרא'ס ווערטער לאמיר עס פשוט קוקן דא אויפן בילד. אבער איין מינוט, ווי וועמען גייט דאס? איך זעה ס'איז דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים, אבער דאס האט מען געזאגט דאס איז נאר כלפי מעשר, כלפי חולין איז דאך נישט דא קיין מחלוקת דא צווישן ר' מאיר מיט חכמים. און אז איך האב דא צוויי משנה'ס, און דו ווילסט מיר זאגן איין משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, מען דארף זיך גיין וואשן די הענט, ווען מען וויל עס צוכאפן וויל עס אנרירן, מוזט מיר האבן עפעס א נאמען פון א תנא, אדער ר' מאיר אדער חכמים, אדער ברענג מיר א דריטע מענטש, אבער עפעס איינער דארף עס האבן. און דער דין אז איינער מוז זיך וואשן ווען ס'קומט אנרירן חולין, ער וויל עסן חולין, גייט כלפי קיינעם נישט, נישט לפי ר' מאיר נישט לפי חכמים. און פאר דעם פרעג איך דיר איין מינוט, ווי וועמען גייט עס? דו ווילסט מחלק זיין די משנה געזונטהייט, אבער עס מוז גיין ווי איינעם. און פאר דעם זאגט די גמרא, מתקיף לה רב שימי בר אשי, פרעגט רב שימי בר אשי, עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרב מאיר, אלא באכילה דמעשר. ווען קריגן זיי זיך? דאס איז נאר כלפי די אכילה ביי מעשר, דארטן האט מען געהאט א מחלוקת, קען מען זיך יא גיין, מוז מען זיך וואשן, מוז מען זיך נישט וואשן, דאס הייסט די משנה אין פרה, כלפי מעשר, איך וויל גיין עסן א מעשר, דארטן האב איך געהאט א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט חכמים, מוז איך זיך וואשן צו נישט. אבל בנגיעה דמעשר, וואס פריער האבן דאס געמיינט אה ווען חכמים קריגן זיך מיט ר' מאיר קריגן זיך אפילו ביי א נגיעה במעשר, זאגט זיי ניין דארטן איז ער אויכעט מסכים צו ר' מאיר מען מוז זיך נישט וואשן, און ביי אכילה דחולין האלט ער דאך אויך נישט אז מען דארף זיך גיין וואשן, און אויב אזוי קומט דאך אויס לא פליגי קריגן זיי זיך נישט, און אויב אזוי קומט דאך אויס, לאמיר זיך focus ן אויף אונזער חלק. כלפי די סתירה אין מעשר, נו, וואלט קען פארענטפערן איינס ר' מאיר איינס חכמים, אבער כלפי די סתירה אין חולין, אז דו ווילסט מיר קומען מחלק זיין, איינס רירט אן און איינס עסט ער, פיין, אבער טרעף מיך איינער וואס זאגט מיר ביי חולין אז מען דארף זיך גיין וואשן. אפילו חכמים וואס קריגט זיך מיט ר' מאיר האלט נישט ווען ס'קומט צו חולין דארף מען זיך וואשן. און פאר דעם פרעגט די גמרא, פארענטפער מיר דאך די סתירה דא, וואס טוט זיך דא? האסט מיר פארענטפערט האלב, די צווייטע האלב האסטו נישט פארענטפערט, און פאר דעם דארף איך צוריק גיין, לאמיר נאכאמאל קלאר פארשטיין, אונז האבן דא א סתירה, ווי אזוי גייסטו פארענטפערן, און געב מיך א תירוץ אויפן גאנצע סתירה, האלב פארענטפערן דאס העלפט מיר גארנישט. און פאר דעם זאגט די גמרא לאמיר דא פארשטיין, ווי געב איך זיך אן עצה צווישן די משנה אין חגיגה, מיט די משנה אין ביכורים, וואס לכאורה זעה איך אז זיי שטימען נישט איינס מיטן צווייטן. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ווייסטו וואס, לאמיר צוריק אנהייבן פון פריש. אלא אידי ואידי באכילה, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע משנה, חגיגה, די צווייטע משנה ביכורים, אלעס רעדט דארטן פון זיך גיין וואשן פאר חולין ווייל איך וויל עס גיין עסן. די משנה חגיגה זאגט זאלסטו וויסן פאר חולין וואש דיך, פאר מעשר וואש דיך. די משנה ביכורים זאגט ווילסט עסן חולין וואש דיך נישט, ווילסט עסן מעשר וואש דיך נישט. הויך סתירה. אלא אידי ואידי באכילה. איך וועל ענטפערן זאלסטו וויסן ביידע רעדן פון זיך אכילה. ער גייט דא עפעס עסן. איי די סתירה? ולא קשיא. כאן באכילה דנהמא, כאן באכילה דפירי. אונזערע משנה אין מסכת חגיגה רעדט זיך ער גייט עסן ברויט. ברויט פון חולין, ברויט פון מעשר שני זאגט מיר די משנה, רבי איד געב דיך א וואש. די משנה ביכורים רעדט ער גייט עסן, אויף וואס גייט ער עסן? פירות גייט ער עסן, נישט ברויט, פירות גייט ער עסן. אה גייסט עסן פירות פון חולין? גייסט עסן פירות פון מעשר שני? דארפסט דיך נישט געבן א וואש. so גלייך האט מען פארענטפערט די סתירה, איינס רעדט פון ברויט, איינס רעדט פון פירות. וועסטו פרעגן, איין מינוט, וואס די חילוק, וואס טוט זיך דא? אויף דעם די תירוץ איז זייער פשוט. אונזערע משנה זאגט אונז, נוטל ידיים לחולין ולמעשר, דו גייסט נעמען א שטיקל ברויט גיב דיך א וואש, דו ווייסט פארוואס? נישט אלס טומאה, ווייל טומאה איז נישט דא קיין פראבלעם דא, מיינע הענט זענען שניות, כ'גיי עסן חולין, חולין קען נישט ווערן קיין שלישי, כ'גיי עסן מעשר שני, מעשר שני קען נישט ווערן קיין שלישי. ס'איז א דין דרבנן, א מצוה וואס חכמים האבן געגעבן, גיי וואש דיך די הענט פאר דו גייסט מאכן א מוציא, נישט אלס טומאה טהרה, פשוט איך וויל זיך צולייגן עקסטער קדושה צו זיך, עקסטער קדושה, דאס איז איין סיבה פארוואס דו זאלסט זיך גייען וואשן אויף ברויט. אזוי אויך נאך א סיבה, אלס כהן. וואס הייסט לאמיר פארשטיין אלס תרומה? וואס הייסט זיי מסביר? זייער פשוט. דער כהן וואס האט תרומה, זיינע הענט זענען שניות, וויל ער גיין עסן א שטיקל ברויט יעצט וואס איז תרומה, אוודאי מוז ער זיך גיין וואשן די הענט. איז לאמיר געדענקען, תרומה נארמאל איז געווען חמשת מיני דגן. וואס מאכט מען פון חמשת מיני דגן? א שטיקל ברויט. עס איז געווען זייער במצוי, און רוב תרומה וואס דער כהן האט געהאט, איז געווען ברויט. איז ער זאגט רבי דו ביסט א כהן, געב אכטונג זאלסט דיך וואשן די הענט פאר דו גייסט עסן דיין תרומה, ווייל טאמער נישט מאכסטו קאלע דיין תרומה ווערט עס טמא. און אויב אזוי זאג איך פאר'ן כהן איין מינוט, דו ווייסט לגבי תרומה אז דו עסט ברויט מוזט דיך וואשן די הענט, וואש דיך פאר יעדע ברויט, חולין אויכעט, פארוואס ווייל איך וויל נישט זאלסט צוקומען צו פארגעסן, עס מאכן א טעות, וואש דיך אייביג, קום צו ברויט, דו געב דיך א וואש. עס איז זאגן איין מינוט okay איך פארשטיי פאר'ן כהן, אבער פון דא האב איך עס גענומען נאך א שלב, היות די כהן דארף עס טון, האב איך עס איבערגענומען צו יעדעם איינעם, יעדער איינער זאל זיך אייביג געבן א וואש, זאלסטו וויסן, פאר דו גייסט עסן ברויט, געב דיך א וואש. און פאר דעם דא זאגט מיר אונזערע משנה, נוטל ידיים לחולין ולמעשר. די משנה אין ביכורים זאגט אונז, אז דו עסט פירות, ניין פאר פירות דארפסטו דיך נישט וואשן. ווי די גמרא זאגט יעצט דאמר רב נחמן כל הנוטל ידיו לפירות הרי זה מגסי הרוח, דו וואס ווייסט ביסט מדקדק איך גיי זיך אפילו וואשן פאר פירות, ניין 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 הרי זה מגסי הרוח. און פאר דעם זאלסטו וויסן נישט קיין חילוק צו דו גייסט עסן חולין צו דו גייסט עסן מעשר שני פרוכט, זאגט די משנה דארטן אה דו מוזט דיך נישט וואשן. וואלסטו געגעסן מעשר שני ברויט? אה אוודאי מוזט דיך וואשן אבער פאר פירות מוזט דיך נישט וואשן. און פאר דעם האב איך יעצט פארענטפערט די סתירה. וואס איז אבער קלאר דא וויכטיג צו מאכן איז אז דאס גייט אלעס אין שיטת ר' מאיר. ווייל לפי שיטת חכמים האלטן זיי דאך ווייטער אז ביי מעשר דארף איך זיך אייביג וואשן ווען איך וויל עסן מעשר, נישט קיין חילוק וואס איך גיי עסן צו ס'איז פירות צו ברויט. איז פאר דעם מוז איך זאגן, די ביידע משנה'ס גייען לפי שיטת ר' מאיר, אבער איינס רעדט זיך פון ברויט איז דא א דין פשוט גיי דיך וואשן אלס קדושה אלס עקסטער דין פון חכמים, מה שאין כן דער דין איז נאר געזאגט ביי ברויט און נישט ביי אנדערע זאכן, זאגט מיר די משנה ביכורים גייסט עסן פירות, זאלסטו וויסן, לא בעי נטילה, דארפסט זיך נישט גיין וואשן, און פאר דעם זאלסטו וויסן די סתירה וואס דו האסט געהאט איז בכלל מער נישט קיין סתירה.